Дзӕуджыхъӕуы райдыдта акци «Спаси жизнь ребенку с лейкозом», зӕгъгӕ. Сарӕзтой йӕ стӕджы магъзы донорты кадӕн. Дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ алкӕй бон дӕр у донор суӕвын. Акци сарӕзтой тугдӕттӕн республикон станцӕйы. Русфонд ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы хъӕппӕрисӕй. Рынчынтӕн цы ахъаз фӕвӕййынц ахӕм хъӕугӕ мадзӕлттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Плиты Рустам дыууӕ азы йӕ хъару не вгъау кӕны. Къорд рӕстӕджы размӕ сси донор. Дыууӕ мӕйӕ дыууӕ мӕймӕ туг ратты. Ныр дӕр та афтӕ. Акцийы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд зӕрдиагӕй сси стӕджы магъзы донор. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн баххуыс кӕнынӕй разӕнгард кӕны. Мӕнӕ лейкозы низ зонын мӕ зӕн. Бирӕтӕ зонын ме мбӕлттӕй дӕр рынчын чи сты мӕ зӕн сын. Мӕ амост искӕмӕй фӕкӕсон искӕмӕ, искӕмӕн баххуыс кӕнон, мӕхӕдӕг дӕр дохтыр уыдзынӕн мӕ ӕмбарынӕй цы низ у, куыд ӕвзӕр низ у мӕ. Донор суӕвын хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Бирӕ домӕнтӕ дзы ис. Зӕгъӕм, туг чи дӕтты, уый уӕз хъуамӕ фӕндзай килограммӕй къаддӕр ма уа. Уымӕй уӕлдай ма донорыл хъуамӕ цӕуа 18 азӕй 45 азы онг. Сӕйрагдӕр та хъуамӕ уа ӕнӕниз. Цӕмӕй туг чи фӕдӕтты, уыцы адӕймаг кадджын доноры ном райса, уый тыххӕй туг хъуамӕ радта 40 хатты. Тугдӕттыны размӕ донортӕ хъуамӕ скӕной сӕрмагонд иртӕстытӕ. Дохтыртӕ сын фенынц сӕ зӕрдӕ, рӕуджытӕ, сбарынц сын сӕ туджы ӕлхъывдад. Сӕ туг рынчынтӕн ӕнӕвгъауӕй чи дӕтты, уыдоны схорзӕхджын кӕнынц кадджын доноры номӕй. Тугдӕттыны размӕ хъуамӕ донортӕ сойджын хӕринӕгтӕ ӕмӕ ӕхсырӕй хойрӕгтӕ ма бахӕрой. Ӕнгузтӕ ӕмӕ сын ӕхсынӕнтӕ хӕрӕн дӕр нӕй, уымӕй уӕлдай ма тамако ӕмӕ хъӕбӕрнозтӕй пайдагӕнӕн дӕр нӕй. Республикӕйы ахӕм акци сарӕзтой ӕртыккӕгӕм хатт. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны стӕджы магъзы донортӕ сты 471 адӕймаджы. Дохтыртӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй алы аз дӕр сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уазиты Зӕлинӕ, Хъуысаты Мӕдинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.